بسم الله الرحمن الرحيم. 472-нчи гьадисге гелейик гьали. وعن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه, башгъа асгьаба хабарлай муну. Абил Аббас. جاء رجل إلى النبي. Бир гиши Пайхаммарны янына гелди. Къызгъанмай айтабыз. صلى الله عليه وسلم. فقال, айтды: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси. دلني على عمل إذا عملته أحبني الله. Мени бир ишге тюзле, шо затны этсем, Аллагь мени сюеген зат, деп айтды. Не этсем сюе Аллагь, не этейим? Энни кёп бар чы этме тарыкъ затлар, ибадатлар. وأحبني الناس. Инсанлар да сюеген затны этме сюемен, шолай амалгъа да тюзле, деп айтды. Эки затны къошады. فقال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: ازهد في الدنيا يحبك الله، يحبك الله. Дюньягъа арт бер. Гьали арт берни маънасын артда айтарбыз. Аллагь сени сюер дей. Аллагь сюймек не затдыр? Ону да англатарбыз. Нечик бу Аллагьны сюювю? Биз атаны балагъа сюювю бола, кюйде гьар тюрлю сююв бар бола. وازهد فيما عند الناس. Адамларда бар затгъа тамагьгерлик этме, шондан да загьид бол дей. يحبك الناس. Инсанлар сюе деп айта, оьзлердеги бар затдан тамагьгерлик этмесе. Нечик бар бу айтыв кёп бола: бай хоншу яхшымы, ярлы хоншу яхшымы деп. Не деген? Бай яхшы деген. Неге яхшы деген? Бермей буса, тилемей сама тура деген. Амма динибизде нечакъы да пакъырлагъа къошулмакъ маслагьатлы. Байлагъа, гьакимлеге, дюнья бакъгъанлагъа къошулмай, арада турма. Муна къара, бары да адатлар, бары да сёйленеген затлар, шайтан именно шо капирлер, шо яман сёзлени яя, адамлар байны сюеген кюйде, хоншуда да байны сюеген болду. Аллагь лап да кёп сюеген къуллар мискинлер деген. Валлагьи, гьажгъа барсакъ да гёргенбиз, къайда барсанг да, гьатта мавлетге, зикрулагъа барсанг да, уллу байланы къалаларында этилеген зикрулардан бир амалсызланы эски уьйлерде этилеген зикру, сиз оьзюгюз де гёргенсиз, бек арив де бола, берекетли де бола, татывлу да бола. Кёп алимлерден айтылгъан сёзлер бар: не излегиз эски уьйлерде деп айтды. Илмуну да излегиз эски китапларда. Ай, алдынгъы алимлерден гелген шо асгьабаны хабарлары йимик шо. Гёрдюнгмю? Шайтан гьар затны, что запретно, то приятно дей. Муна шолай затлар. Къайсына къарасанг да, бары да шо пасатлыкъ этегенлери. Гьали гьадисни маъналарына къарасакъ, Аллагь сюймек деген заманда, ону маънасы: Аллагь шо адамгъа языкъсына, Аллагь шогъар рагьмат эте, Аллагь шо затгъа кёп зувап бере деген маъна. Аллагь сюе буса, значит, гьажи къылгъанынг сюе, кёп зувап бере. Аллагь лап да кёп сюеген зат, оьзю борч этген затлардан, Аллагьны оьзюню борч этген затларын этсенг деп айта. Беш намазынг, оразанг, закат. Гьали закат сыйламы, садагъа, булай садагъа. Закатны кёп сюе Аллагь. Сюннет намазны кёп сюеми, гече къылып тагьажжуддан яда эки ракат эртен намазынг къыламы? Эки ракат эртен намазынг 100 ракат тагьажжуддан артыкъ. Борч, Аллагь кёп сюе. Ай, Аллагь кёп зувап бере. Сав гече ибадат этип эртен намазгъа бармасанг, сен оьтдюрген адамсан. ومعنى الزهد الصحيح. Муна гьана герти маънасы арт бермекни. التخلص. Муна бу геле тура бизге. من عبودية المال والمتاع. Шо малгъа, акъчагъа къул болуп алмакъ. Нечакъы кёп болса да ярай. Абдулкъадир деген айта болгъан: акъча ярай кисада дей болгъан, къолда дей болгъан, амма юрекде ярамай дей. Абу Гьанифа да бай болгъан чы, нечакъы сюйсе де бай адам болгъан. Асгьабаны арасында да болгъан. Ишлеринг сени Аллагьдан арт бердирмеген кюйде, динингни де уьйренген кюйде арта буса, алгъа барсын нечакъы да, садагъа эт. اليد العليا خير من اليد السفلى. Оьрдеги къол яхшыдыр тюпдеги къолдан деген. Амма гьали кёбюсю адамлагъа къарасанг, шолай болмай чы дагъы. Уьйлер къура, садагъа этеген затына къарасанг, байлыгъына, процентине къарасанг, кёп аз. Мисал, шолай болгъан заманда артыкъ бек чапмай къоймакъ яхшы болуп тура. Аллагьгъа къуллукъ этмек, бир Аллагьгъа къалмакъ деп айта. О саялы шогъар къул болмакъдан таймакъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жавап бере тура. Муна биз гьали кёп охудукъ гьадислени, дюньягъа арт бермек, арт бермек. Шундан англап алып бола тез асталый болмакъ деген. О тюгюл, муна англата тура Пайхаммар. ما هو بتحريم الحلال. Гьалал затны да, оьзюгер гьалал этген затны да, емиш ашамайман, ону ашамайман, гьарам этмек булан тюгюл дей дюньягъа арт бермек. Ашар башында. Аллагьу Таала айта: كلوا من طيبات ما رزقناكم. Мен сизге эркин ризкъы берген арив затланы ашагъыз деген. Тек Аллагьгъа шюкюр этигиз деген. ولا إضاعة المال. Дюньягъа арт бермек, малын сюйген кюйде ташлап, зая этип, зая этмек тюгюл, бир затсыз къалып алмакъ. ولكن الزهد في الدنيا-ны маънасы: أن تكون بما في يد الله. Аллагьны къолундагъы затгъа бек аркъа таяйсан, оьзюнгню къолунгдагъы затгъа. Не затынг да бар, тек аркъа тая болгъан Аллагьгъа. Шу дюньядагъы затгъа аркъа таямайсан. Бугюн гетип къалса да барысы да, бугюн бары затынг да, нече нейинг болса да, шогъар аркъа таяймысан, сен дюньягъа бакъгъан адамсан. Шо, валлагь, секунддан гетип къалып да бола. Шогъар мен нече адат этмеймен. Аллагь буюргъан ризкъы булай да гележек. Шондан юрегинг тайса, шо болмаса юрегингде, шо загьитлик болур деген. Гёрдюнгмю? Загьитлик алайса бай адамда болуп да бола. Бек бай адамда болуп да бола. Дюньяны арт бермек бек бай адамда болуп бола. Дюньяны бек сюймек лап ярлы адамда болуп да бола. Лап ярлы адамда болуп да бола. Бир бузаву бар, шо оьлюп къалса, жаны гете, шо оьлсе ачым оьлемен деп. Яда буса бир эски жигулиси бар, о гьар бузулгъанда юреги ярыла. А, шу бузулмаса ярамай. Шогъар къыйнала юреги. Я бузулду, Аллагь буюрду. Боламысан, онгарасан. Шогъар юрегинг аврумакъ бармыса, ярлымысан да, сен загьит тюгюлсен. Муна шу аврумакъны англашылды. Къала Гьасанул Басри айта, рагьимагьуллагь: «لا يزال الرجل كريما عن الناس ما لم يطمع فيما في أيديهم», – дей. Адамланы арасында адамны абуру таймас деп айта. Абурлугъу адамлардан, адамланы затына тамагькарлыкъ этмей туруп дей. Къачан гьар ким затына тамагькарлыкъ этеген болса, валлагь, нечакъы бай буса да, ачып бай дей, битли бай дей, не деп айта, бир зат да айта о. О ярлы дей, о бай, атын ону ярлы къарышдыра. Бай Агьмат деп айтмай, ярлы Агьмат дей о. Тоймайгъан саялы. Шолай адамны абуру таяр деп айтды бизге Гьасан. Неге, дюнья деп айтагъан зат бары да василадыр, гъаят тюгюл, цель тюгюл. Сен етишме сюеген зат. Тамам, къояйыкъ гьадис. Гьадислер гелди, я Аллагь. Уьч гьадис болду, уьч гьадис болду. Мали. Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео.